I-I-EFF ithi sisema isicwangciso sayo sokuphazamisa umongameli Cyril Ramaphosa kwintetho yesizwe yokuvulwa kwepalamente ngolwesine. Lombutho ufuna ukuba umongameli anike uphum aphele uMnumzana Pravin Gordhan. Inkokheli ye-I-EFF uMnumzana Julius Malema ithi kuza konyukela lonyaka nje kwintetho kamongameli Cyril Ramaphosa yokuvulwa kwepalamente. Uthi bafuna gxothwe uMphathiswa wamashishini kaRhulumente uMnumzana Pravin Gordhan. Lombutho ufunge ngelithi akukho mqobo uza kuxaba endleleni yawo. We are going to demand that Pravin must go. And we are going to demand that in Parliament. And we are going to have rolling mass actions on Pravin. Starting 13th February in Parliament. When Cyril starts, we start. Lombutho ukwahlabe nekholo lokuba kupapashwe esidlangalaleni ingxelo ngenkxaso-mali yephulo lokugaya inkxaso i-CR17. We call on the unsealing of CR17 documents which were wrongly sealed ahead of the court hearing in which Ramaphosa is opposing the report of the public protector. I-EFF ikwathe ayigungqi kananjalo ngoluvo lwayo kwisinyanzeliso sesikhundla sikasodolophu eTshwane. We're going to contest Tshwane and we're going to be the leadership of Tshwane. Ikwathe izakuba nomngcelele wesizwe ochasene nokunikezelwa kushishino lwabucala kwe-Eskom.